¡Es el negro! ¡No! ¡Es un mexicano! ¡Es el negro! ¡Agárrenlo! No, no hiciste nada, pero no iré a ver al juez. Sabemos que se encuentra por esta calle. Dejé a mi mujer, a mis hijos, he dado vueltas toda la noche. Si ha matado, es culpable. ¿Pero culpable de qué? ¡Ay, de haber matado! ¡Pero se ha matado un negro! ¿Y qué? Si me obligan a declarar, te prometo que diré la verdad. No tenía derecho. ¿Por qué no te quedaste allá? Estaba hasta las tetas. ¿Cómo quieren que distinga a uno de nosotros si ni siquiera sé sus nombres? Bueno, bueno, no. ¡Cubre eso! ¡Ay! ¡Oh! ¿Quién es el diablo? ¿Qué? ¿Quién es el diablo? Porque Javier quien violó. ¿Te acuerdas? Si se aparece por aquí, probarás esto. Sobre todo necesito dinero. ¡Ay, $100! ¡$100! $10 más. ¡Siéntame! ¡Que callas la boca! ¡O te meto en la jaula! Me desvestí el baño. ¡Meterme tú a la jaula! ¡Sí, yo! ¡El hijo de Clark! ¿Qué Clark? ¡El senador! La hoy había preferido a los viejos por su aire respetable. Pero ahora creo que son tan cochinos. ¡Cochino! ¿Cochino? ¿Por qué la puta? ¡Coño! ¡El diablo si lo sé! ¡Mentir no, hija de puta! ¡Mentir no! ¡Cochino, cochino, cochino! ¡Cochino! ¿Dónde gimiste, gritaste para hacerme creer que me hacía gozar? ¡Cochino! ¡No mentiras! ¡$500! Así quedarías bien, ¿no? ¡Tú eres razonable! ¡No soy razonable! ¡No quiero ser razonable! ¡No quiero $500! ¡No quiero rendir falso testimonio! ¡No quiero practicar! ¡Quiero irme! ¡La policía! Busco al negro. ¿Qué negro? ¡Míralo! ¡Míralo de frente! ¡Has visto hombres en tu perra vida! ¡Míralo! ¡Hay amigo que se le parezca! No le hice nada. ¡No puedes saber hasta qué punto me hiciste daño! ¡Oye, no comprendo nada! Son blancos. ¡Yo también soy una blanca! ¡No me toques! ¡Ay, no me gustan los negros! ¿Qué quiere hacer usted, señora? Ya. ¡Júrale que es cierto! ¡Júralo! ¿Ya ves? ¡Una mujer como tú no puede disparar a un hombre como yo! ¿Sabes qué, negro? ¡Sé!